Kiko nos a disidí di hasi? Nos a bin tambe ora ku ban hasi un fundraising event pa nos partido via di webinar, via di e sistema di digitalisashon. Laga hendenan den nan pais mes papia ku nos kiko nan a hasi durante di e periodo di Covid i kiko nan ta hasiendo awor aki post-Covid pa desaroyá nan ekonomia. Anto huntu kuné banda di dje nos a disidí di nos ta kis un isla, nos a pensa Na nos kis un isla ku no ta den Reino pero ku tin un vínkulo hopi serka ku nos manera Madeira, kaminda e presidente mes di Madeira ta bai hasi su presentashon na nos di loke e ta hasiendo pa ku Madeira i asina nos por siña i haña algun tep akinanan di kosnan ku nos por pone den práktika. Anto tambe loke nos ta bai hasi dia esei ta dia dies di mart i dia 12 di mart ora nos tin un entrepreneur, un businessman for di Hulanda ku ta konosé Kòrsou masha bon mes i tambe ta di su punto di bista e ta bai bisa e ta bai kompartí ku nos kon e ta pensa ku Kòrsou huntu usando e konekshon e e traha huntu ku Hulanda por sali for dje krísis aki. Nos tur tin ku rekonosé ku Hulanda ta un pais ku a konosé krísis i awor aki nan ta den tòp di mundu. Pakiko no usa nan ekspertisio i tambe nan konosementu kaminda nos por siña afó, naturalmente ku nos hendenan por ehekutá esakinan, anto nos tur ban traha huntu den un ekonomia mihó pa Kòrsou, pasobra nos no por sigui hasi mesun kos i ferwagt resultado diferente. E webinar ta kosta 125 dòler pa unu i ora bo kumpra e kombinashon bo ta paga 200 dòler. Anto e ora bo por registrá na ticketscaribbean.com i ora bo hasi bo registrashon einan, anto bo hasi bo pago, bo ta risibí un email kaminda e ora bo ta haña bo konfirmashon ku bo haña bo ticket, un e-ticket i tambe e password pa bo partisipá na e webinar. Pues e ta masha fásil kaminda ku bo ta sintá, sea bo ta den kantor òf bo ta na bo kas òf bo ta na beach òf unda ku bo ta, bo por partisipá na e webinar aki i asina disfrutá i risibí informashon di di posibilidatnan internashonal kon a handle ku Covid i kon nos por bai traha den Reino.